Hola, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a una nueva video reacción a la banda de Warning. En este caso a la canción que más me llegó y que más me llamó la atención en el show que dieron en Buenos Aires. Tal vez porque no la conocía, justamente. Una canción que ya tenía otra vibra desde el comienzo. No pude captar mucho la intención de la letra y eso es lo que quiero por ahí tener más en cuenta. Y esa canción es When I'm Alone. Puedo entender que tendrá que ver algo con sentirse solo o cómo uno se siente cuando está solo. Pero no puedo deducir mucho más que eso, así que allá vamos. But I only see in black and white. I'm desperate for some light in the corners of my mind. Having hope but not enough, reaching out to find no one. Am I the only soul to have lost all control? It gets hard to breathe, stuck in between on what has become my fake reality. And there's no escape from the voice in my head. It's driving me crazy. Nobody understands. My sanity's not going to last, and I'll smile on through the night. Everyone will think I'm alright, but nobody knows what I'm tracking along when I'm alone. I'm about to tear all this page, but it's something I can't erase. I wish I could rewrite the story of my life. While I hide every day behind the master's paint. They say I'm not alone, but do they even know it? It's hard to breathe, stuck in between on what has become my fake reality. And there's no escape from the voice in my head. It's driving me crazy. Nobody understands. My sanity's not going to last, and I'll smile on through the night. Everyone will think I'm alright, but nobody knows what I'm tracking along when I'm alone. Solo. Nobody understands. My sanity's not going to last, and I'll smile on through the night. Everyone will think I'm alright, but nobody knows what I'm tracking along when I'm alone. And every day I'll try to keep my feelings hidden inside, but nobody knows what I hold in my soul when I'm alone. When I'm alone. Y termina solo. Iluminado solo. Bueno, volví a sentir lo mismo. Ese comienzo de canción con Dani y su guitarra cantándola. Que no sé, me transmite una sensación mucho más íntima, ¿no? Si no me equivoco, está un toque más lento también, entonces como que te da una sensación más de eso, de soledad, de melancolía también. No sé si existirá alguna versión así más tranqui, acústica o con un piano, pero podría sonar muy bien.
Bueno, la letra habla de esta sensación de tener que aparentar una cosa y de poner una sonrisa siempre, pero que al final es una sonrisa que detrás esconde un montón de otros sentimientos y lo difícil que muchas veces es pasar estos momentos en soledad y que muchas veces también son necesarios para darse cuenta de otras cosas. Una canción que luego de esa intro contrasta mucho porque por un lado hay una instrumental muy ochentera del estilo de Pat Benatar, Journey, no sé, me recuerda a ese tipo de hard rock pero alegrones con una letra triste, y ese contraste tal vez tiene que ver con esto, ¿no? El hecho de querer mostrar una cara pero luego por dentro sentir otra cosa. Me parece que si lo pensamos desde ese lugar es una propuesta curiosa e interesante. La armonía creo que es casi en toda la canción bastante igual porque hace está en sol mayor, tiene esa caída en el bajo de sol, fa sostenido, mi, y luego hace do, re, por el dibujo por lo menos que puedo apreciar, y más o menos es siempre la misma armonía. No sé si es siempre igual, pero creo que casi siempre es igual. Y resalta mucho las melodías. Creo que es una canción que está pensada justamente para quedar en la mente. Todos en algún momento de nuestra vida nos sentimos así, y me parece que es una canción que puede conectar con casi todo el mundo. Me gusta mucho, me emociona la forma en que Dani lo canta, se nota que lo siente, y pese a que tal vez hoy no se sienta de esa manera, tal vez ella al cantar e interpretar este tema se acuerda o recuerda lo que era ella hace unos años atrás y tiene ese sentimiento de nostalgia, y lo expresa muy bien en la interpretación. Un tema desde lo instrumental muy arriba, muy alegrón, buenos feels de batería, el bajo también muy preciso, cumpliendo un rol un poco más sólido por ahí que en otros temas, en el sentido de que de la base, que es bastante más sólida. Pero una canción que creo que el mensaje está ahí en la letra, y me parece que ese es el secreto de la canción, ¿no? El cantar algo triste pero sobre una base bastante más arriba, más alegrona, y este contraste me parece que hace que la canción también tenga esa cosa única. Muchas gracias por ver el video. Si les gustó la reacción pueden dejar un like, pueden dejar un comentario, pueden seguir recomendándome canciones. Estoy preparando el vivo que voy a hacer no este domingo sino el otro domingo, reaccionando a todo el show de Lunario, así que si quieren pasar, seguramente estaré un rato largo en vivo. Si quieren pasar a saludar, a mencionar algo del show, alguna curiosidad, o simplemente a saludar, o algo que tal vez deba tener en cuenta, o que tal vez ya se me había pasado y vuelvo atrás y veo eso, voy a ir reaccionando canción a canción, pero no voy a recaer en hacer un análisis tan detallado canción a canción, porque estaría, no sé, creo que todo el día. Muchas gracias por todo y nos vemos en el próximo video. Chau chau.